Mi nombre es Peter Francis McDowell, antropólogo y escritor, autor del famoso bestseller Beaches and Chips. Nací en Nottingham, Inglaterra, tierra de nobles, polo y rigurosa puntualidad para tomar té con pastas. Sin embargo, no soy un inglés normal. Mi padre, Robert, siempre me contó que yo no tenía la sangre de mi bisabuelo, Edward, que mi bisabuela había hecho un viaje a Andalucía y traído un polémico souvenir, mi abuelo Anthony. Mi abuelo, además de sabios consejos, me regaló un peculiar detalle genético que siempre me ha hecho diferente en mi país. Unos varoniles y rizados pelos negros en la espalda. Quizás sea esa la razón por la que siento tanto cariño a este bello lugar del sur de España y a su cultura. Vivo en casa con mamá, una señora de pies a la cabeza, adicta a las reuniones sociales y a las actividades didácticas. Peter, tonight is origami night. Peter, tonight is cake night. Peter, today is tall night. Peter, today is love day. Una mujer recta que se encargó de convertirme en un hombre de provecho. La frase que ha marcado mi vida sale de su boca cada tres días. Peter, you must be a gentleman even when you go to the toilet. Desde hace unos años planeo un viaje para recorrer y conocer Andalucía. Me dispongo a realizar un interesante estudio del lugar basado en mis propias vivencias y, quién sabe, tal vez me encuentre algún familiar lejano. Como apasionado de la zona, me he documentado exhaustivamente. No solo hablo de monumentos, sino de costumbres y su música, de la que me confieso un enamorado. He aprendido algunas frases clave para vivir en Andalucía y estoy orgulloso del acento que he logrado. ¡Arza, mi arma! ¡Arza, mi arma! ¡Parte uno, cabeza! ¡Yo soy minero! ¡Tequilla! Incluso he aprendido a base de tutoriales descargados por internet a ser un digno salmorejo. Imagino que debe saber así. La verdad es que me hace mucha ilusión y llevo mucho tiempo soñando con esto. Peter. Bueno, y con alejarme de esa cerda repugnante, lo que los andaluces denominarían hija de la gran puta. Imaginaba el avión, típico andalú, con sus corraleras sonando en el hilo musical, con las azafatas con traje típico trayendo salmorejo y pescadito frito para picar durante el vuelo. Pasearía por sus calles, donde se respira arte en cada esquina. Un cantor y su palmero ambientando la calle, llena de bellas mujeres y caballeros amables.
Alberto! ¡Corre, Alberto! Tranquilo, compadre. Conmigo aquí está la faena hecha. ¡Ole! Dice. Hoy, por fin, cumpliré mi sueño. Este no es ni ha sido nunca mi lugar. Tal vez consiga ser feliz en la tierra de mi abuelo. ¡Con mis muertos! ¡Peter! ¡Peter!